Tangkha. Boroni mankha. Lama o. Cancer. Wngkha bahai khe abo khainai sadi. Abo kwsa khaiya doba buphang no kisa nangya ta. Kisa kwsa khai khe daiti abo wngo pho. Good morning to you all. Welcome back to my channel. So, आज का ब्लॉग होगा थोड़ा सा मिक्स वाला, मतलब, मैं फैमिली के साथ हूँ, इसीलिए ब्लॉग होगा मिक्स। टोटली हिंदी से नहीं होगा, टोटली कॉकबोरोक से भी नहीं होगा, क्योंकि मेरे पेरेंट्स भी आ रहे हैं आज हमारे घर विजिट करने। सो, मेरे पेरेंट्स के साथ तो मैं अपने लैंग्वेज में बात करती हूँ, लेकिन मेरे इन-लॉज और मेरे हस्बैंड, वो लोग तो बांग्ला से बात करते हैं। सो, आज का होगा थोड़ा सा मिक्स ब्लॉग, कॉकबोरोक भी होगा, बांग्ला भी होगा, हिंदी भी होगा। मेरे मम्मी पापा हमारे घर आ रहे हैं। सो, और एक स्पेशल है, वो है हमारे नया घर जो बन रहा है, उस घर का आज छत की काम होगा। सो, हम बहुत टेंशन में हैं, क्योंकि वेदर बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। 2 दिन से थोड़ा-थोड़ा बारिश हो रहा है, मतलब, हल्का-हल्का करके बारिश हो रहा है, लेकिन कल रात को थोड़ा सा ज़्यादा हुआ है। तो आज भी वेदर उतना अच्छा नहीं है, थोड़ा सा क्लाउडी है, इसीलिए हम लोग बहुत ही टेंशन में हैं। और गांव में तो ये प्रॉब्लम होता है कि थोड़ा सा क्लाउडी होने से, विंडी होने से electricity totally of हो जाता है। तो हम लोगों ने तो कल बात किया इलेक्ट्रिसिटी के ऑफिस में, तो हमारा यहाँ आज थोड़ा सा काम है, इलेक्ट्रिसिटी चालू रखिए बोल के, लेकिन उन लोगों ने बताया कि अभी तो बारिश का मौसम हो रहा है, फिर रास्तों में जो रास्ते के आसपास जो बड़े-बड़े पेड़ हैं, उनको कटना ज़रूरी है, बोल रहा है। तो वो लोग बोल रहे हैं कि कोशिश करेंगे, लेकिन मेरे हस्बैंड उनके भरोसे नहीं रहे, वो एक जनरेटर हायर कर रहे हैं, तो उसकी बात कर रहे हैं मेरे इन-लॉज से। तो अभी जनरेटर चालू करने के लिए भी डीजल चाहिए, तो डीजल तो हमारे घर में नहीं है, तो अभी जाना पड़ेगा मार्केट, बीओसी में जाना पड़ेगा, वहाँ से लेके आना पड़ेगा। सो, देखते हैं आज दिन भर में क्या-क्या होता है। सारा दिन तो हम लोग चैन से नहीं रह पाएंगे। इतना शोर शराबा हो जाएगा। सो, इसलिए मैंने सोचा कि ये शोर शराबा क्यों मैं अकेली झेलूं, आप लोगों को थोड़ा सा झेलने देती हूँ, क्योंकि आप लोग भी तो मेरे फैमिली मेंबर हो। इसीलिए ब्लॉग को लास्ट तक ज़रूर देखिए, हमारी हालत क्या होता है। तो जो लेबर वगैरह आएंगे, तो हम लोगों ने हेड लेबर से जो बात किया, उन्होंने कहा 50 पर्सन आएंगे। तो 50 जन के लिए खाना वाना सब तैयारी वैयारी किया, घर में नहीं किया, होटल में ऑर्डर किया, क्योंकि हमारे घर में इतना लोग तो नहीं है इतना अरेंजमेंट करवाने के लिए, क्योंकि मैं अकेली हूँ और मेरी सासू माँ है, तो हम दो जन हैं, तो नहीं हो पाएगा। इसीलिए मैंने अपने हस्बैंड से कहा कि क्या करें, तो उन्होंने कहा बेहतर है होटल में ऑर्डर दे दे। तो होटल में अभी ऑर्डर दे दिया, तो वहाँ से रेडीमेड फूड लेके आएंगे। देखिए, वेदर ज़्यादा तो अच्छा नहीं है, ज़्यादा ख़राब भी नहीं बोल सकते। और गूगल्स में चेक किया, आज सारा दिन हल्की फुल्की बारिश होगी। Omo chini ganti nok, norok nukjakna age, ये हमारा किचन है। जो लोगों ने पहले से मेरे ब्लॉग देखते हैं, वो लोग देख चुके हैं। ये chini ganti nok, ganti nogo bo kaisa bisna tongo, jaga kwrwi ni oro mat. चल भी अन्ना। वो खाते। Ei, imnga mo biang ge. Chahale. Yaho. Yaho. Pak pakak. Chwng tini tabuk chat dalai rwnani bagwi Doctor Fixit dabo. Doctor Fixit namani abo kaisa scratch coupon mai tongo. To abono scratch khai nailainai tamo mannai. Chwng khe waisa pha lottery rok na nangya kho. Aboni bagwi scratch khai naigana bwsalano se scratch khai rwi tongo. Chwng khe tak sak jora aswk lottery ticket tanmani kunu si manya. Tamo obo. Amo aro message ma khaina. Ge message khai ga hingke tamo mannai sinai hai ta. Nini phone number da raja. Ke mungsa mungsa raja nini phone. Tabo code SMS khainani nangnai. Try again de phainai si da. Cha cha nung ata chuto. Ani kasa kasa khe wngwi tong hanai le na. Rong khe sao abo bisingo. Kuchuk khe si wngwi tong si abo. Dachi silai kuk romani. Ang sile kisi kha. Balam bulum thung bai kha gorib kha suka jai. Generator bo tubukha, current thangkhe omo generator bai samung toronani. Tamo motor on khainani nangnai bwle. Hinkhe tamo borole. Tabuk khe ang cha khai tongo dukani o labour 50, 55 jona kao. To oro one time cha cup chikon chikon bai rwnai lal cha khai tongo oro kaisa, oro kaisa. Twi o chini rwi rwkha o jaga o. Tei boroni bangwi chamung sungnani nangnai, chamung to ang aro toktwi ruknai, toktwi dui pata aro side ta tongo. So, puilano ang sajak boroni bangwi chwng khe lunch hotel ni najak, hai phano nokni simi khe toktwi rohornai, amtwi uansugwino toktwi rugwi tongo, tei cha khai tongo. Ani loge thangkha bazaro tiffin nanani, tei ani ma baba songbo phai tongo, aboni bangwi boroni bangwi bo mai mui sungnani nangnai. So, boroni bangwi tam tam sungnai phunukgana to ang norokno. Tok tankha. Tok sungsanai, tei miya no serwi tongkha, sungsanai, sungnai, tomato bai, tei tokhan sungsanai, tei phungo bo ma sungwi tongjak, khoklu, mui borok sungjak tongo, tei muya awan bru khaijak tongo. So, tabuk ang duita sungkhe paikha, mai boksa rwsanai aswkno. To, sungana do. Chini nok gantini obo janalani simi goyam buphang phai tongkha. Tabuk nukmani goyam monwi tongkha oro. Iko goyam. Tini khe ang kaisa special sung senai, mukhwi sungnai. Mukhwi khe abo apple do, kuphur kuphur nukmani alu ya, abo apple, ang khubui namani apple bai tomato no mukhwi sung senai. So abo recipe o video phunuk manglak, norok jodi nainani muchungkha hinkhe ba norok please comment o sabaidi, ang next o kaisa kaham khe details recipe ang norokno phunugano. So tabuk ang mai mui rok sungana. Jugal paijak thung, mal mosola hul paijak, tabuk sungnani simi si baki tongo. तो मैं आज बनाने जा रही हूँ टोमेटो और ये एप्पल का एक स्वीट डेजर्ट। तो आप लोग अगर वो रेसिपी जानना चाहते हो मैं कैसे बनाती हूँ, तो प्लीज़ कमेंट में मुझे कमेंट कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और मैं एक वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी ये रेसिपी का। এখানে রান্না করতে গেলে ভেজাল। ভেজাল। এখানে আমরা 6000 টাকা দিয়ে আসতে পারি। এখানে 10,000 আমি। Baba kwlai do. Baba. Hotel থেকে দিব তারা পাপড়। Norok baksa baksa onek ani video rogo comment rwo je Kokborok tamni saya, amtai amtai. Tamni hwnba ang mok do. Tabuk naisidi ani ma song, ani babu song, chini. Iko apple mwkhwi sungmani abo. Acha, ulo phunugana do. So, borok bahai khe kok sanai di. Borok kok samani. Norokno kisa phunugana borok kok samani. Mane borok malai lekhe chamai chamai bahai khe kok sa. Ih, current kwrwi. Current khamya. Aadhaar card. আমরা ঘরে গেলে আমার তো ঘর থেকে বাইরে তো নেয় না। এরকম পিছে, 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 পিছে। আর মাথা আঁচড়াইতে পারে না, মাথা আঁচড়াই তুমি কই যাবে? অকল কইছে না, তোমার এটা টাইম নেই, ইয়া, মাংস থেকে মেশাইয়া খাই। Ang mai mui sung paikha, obo khe apple bai tomato mwkhwi sungmani obo. Do, o video ang recipe phunukliya, norok recipe nainai hwnkha khe alada video ma salam sanai. Tei o jaga o khe khoklu berma bwtwi, obo desi tok sungmani, tei omo wngkha tomato bai aa sungmani. So, obo khe moso chutney, ani favorite. Moso bai athu kwran no chutney khaimani. Tei oro hinkhe muya bai kochu sora sungmani. Tei oro khe lebar rokni bagwi toktwi rwkmani. So norok tabuk sawi mankha na, ani ma song malai kha hinkhe bahai khe kok sa, kok wansa bai kok sao. Tamni ang khe mok, ta ani logi song borok khe Jamatia. Tumung chage haba? Papa leke chaklo baba. Kumu? Moja. Bulu bang de kha, nili ma kha, sa po po lo te na ko po ta te na bo na cha na te ta ko. Alu luk smai o tei. Bwkhwrwi, hai khai di. Tabuk khe chwng mai rok cha yakhoi phaikha. Ani logeni kakani nok obo. Chini gandar no, nok gandar, nok bai nangjak. Nis? Tabuk khe chwng thaiplok khaknani phaikha. Chini nogo thaiplok tongmani, a jagao se thaiplok tanwi se nok tangwi tongjak ba. Ta thaiplok kwrwi kha. Boroni nogo thaiplok khaknani phaikha iko thaiplok. Iko naidi. Ani logini kakani bwsajwkni bwsajwk. Bwrwi bwswk naithok naidi. Bwkrwi hai khaidi. Khakha. Ani mwnai bo najak kwbangma bobo. Khakha chwng. Teibo tongo. Next week phai phuru abo khak sanai, khagwi achar khai sanai, abo tabuk moso cha sanai. Moso chanani bagwi kwlwi kwlwi abo. Ani chwraino naidi. Ani mano mankhe bahai khe tong bo. Bo kisa rokonai hwnmani rokonani si roliya. Krele mamena. Agri tho onek. Ebra kan tha room de. Aur ebra ka chango room. Icha balcony pura. Edo. Tui, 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 tui. Ai, ma laho choge, laho la. Thangwi tongkha chwrai khe thanani bo muchungo, tongnani muchungo. Khwna aichuk wngkhe chwng Khumulwng thangnani nangnai. Papa! Lema, tata bye bye ho. Ranjiko khiable te. Samung bo pai thangkha tabo, soinda wngkha. गिर गया, गिर गया। उल्टा कर लिया, गिर गया। Labour rok bo thang paikha thung, samung paikha tabuk khe. Samung bo bondo tongnai na koyek din.